Mga kabukid, ata karon mga kabukid sa Tungod. Yan sa Tungod Fort. Yan mga kabukid, yung mga bagong gawa pa lang dito mga kabukid yan, oh. Sa lukuyan pang ginagawa nila mga kabukid, ano. May gumagawa pa nga doon sa dulo. Yan mga kabukid. Simento na, Numpisahan doon sa dulong sementuhin mga kabukid, yan, oh. Ganda tingnan, oh. Lalo na pag natapos to mga kabukid. Kaganda. Yan mga kabukid, oh. Lalong padagdag ng view ang sunset mga kabukid, yan, oh. ano mga itong pa. Ang dagat umulutaw. Bubog. Bubog na? No, na bubog. Ito na yun, naglutaw. Di pa lang naman tao dyan sila. Jelly? Jelly lagi. Bubog. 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 Basta Tagalog, Bisaya, ana.